Enamik meist mõistab üsna hästi peamisi sündmusi, mis on meie ajalooraamatutes kirjas. Kuid on ka mõningaid ajaloolisi sündmusi, mis on palju varjatumad ja millele näib puuduvat loogiline seletus. Loodetakse, et aja jooksul ja täiendavate uuringutega saame nende juhtumite kohta rohkem teada ning lõpuks leitakse ka mõned vastused. Number 10. Üks arheoloogiline leiukoht Maltal on pannud teadlased kukalt kratsima, sest nad ei ole suutnud välja selgitada, kes selle koha lõi või milleks seda kasutasid inimesed, kes selles piirkonnas tuhandeid aastaid tagasi elasid. Kõnealune leiukoht kannab nime Aphelioni maja Hypogeo ja see asub Malta pealinna Valletta suure sadama lähedal. Selle avastamise ajalugu on tähelepanuväärne, sest keegi ei teadnud selle olemasolust enne, kui see täiesti juhuslikult leiti. Aastal 1902 sai kiviraidur ülesandeks selles piirkonnas maju ehitada ning ta oli parasjagu nende hoonete vundamente rajamas. Kui ta maad kaevas, lõhkus ta kogemata läbi maja Aphelion Hypogeumi lae, kuid tal polnud aimugi, et ta oli just teinud olulise ajaloolise avastuse. Kui ana üle vaadati, selgus, et suurem osa hoone ülemisest tasandist oli juba alanud ehitustööde käigus hävinenud. Kuid kõik polnud kadunud, sest peagi tuli ilmsiks, et alumised tasandid olid jäänud puutumata. Kaevamised algasid kohe ja 1903. aastal sai sellest kohast ühe eraisiku omandiks. Ja järgmise 8 aasta jooksul kaevasid arheoloogid välja nii palju kompleksi kui võimalik ning avastati, et see oli ehitatud 3 erinevale tasandile. Ajaloolased ei osanud selle keeruka struktuuri kohta midagi arvata, sest see näis olevat labürindi tüüpi, mis viis erinevatesse ruumidesse. Nad leidsid kompleksist ka koridore ja väikseid niše, kuid nad ei olnud kindlad, milleks neid ruume kasutati. Kogu labürint oli hoolikalt lubjakivisse raiutud ja osa tehtud tööst oli erakordselt kõrge kvaliteediga. Osa kiviraidamist oli väga korralik ja täpne ning meil pole aimugi, kuidas see oleks saanud tuhandete aastate eest primitiivsete tööriistadega tehtud olla. Kaevamiste jätkudes leiti erinevates avatud alades mitu ümmargust auku ning on arvatud, et neid alasid kasutati usutalituste ajal. Kuid tänu Aphelioni maja Hypogeumi kummalisele ehitusele on mõnel inimesel teistsugused teooriad selle otstarbe kohta. Mõned ajaloolased usuvad, et see konkreetne ehitusmeetod valiti kompleksi akustiliste omaduste parandamiseks, kuna kambrid näivad olevat häälestatud kingatele sagedusspektritele. Kui see nii on, võib Aphelioni maja Hypogeum olla üks vanimaid ehitisi, mis on kunagi loodud muusikariistade helivõimendamise eesmärgil. Kuigi ehitis ise on müstiline, on ka mõned sealt leitud reliikviad üsna kummalised. Nende hulgas on kujuke, millel on antud nimi Magav Daan. Arvatakse, et see kujutab emmakest loodust või mõnede teadlaste arvates elu lõppu. See paik, mis pärineb ajavahemikust 4000 kuni 2500 Kristun, väärib palju põhjalikumat uurimist ja väljakaevamised tõenäoliselt jätkuvad veel pikka aega. Loodetavasti toob uurimistöö rohkem valgust nende salapäraste inimeste ja nende eluviisi kohta tol ajal. 9. Alguses arvati, et Sumeri kuningate nimekiri sisaldab ainult selle tsivilisatsiooni mütoloogiast pärit olendeid ja tegelasi. Kuid DNA analüüsi abil tehtud avastused võivad tõestada vastupidist, muutes selle kummalise avastuse veelgi mõistatuslikumaks. Esimene nimi nimekirjas pärineb 226 000 aastatavusest ajast, mis võib tunduda kummaline, kuna ajaloolased ei usu, et tol ajal tsivilisatsioone eksisteeris. Arvatakse, et Sumeri tsivilisatsioon sai alguse alles 5400 Kristun ja lõppes 600 aastat hiljem. Seetõttu on asjaolu, et kuningate nimekiri algab 100 000 aastaid varem, jätnud ajaloolased segadusse. Järgneb nimekiri kuningate nimedest, kes valitsesid Sumerit kuni 1817 Kristuna. Nimed on kirjutatud sumeeri keeles, nagu võib eeldada, ning need on graveeritud savitahvritele, mis leiti muistse Mesopotaamia aladelt, mida tänapäeval tuntakse Lõuna-Iraagina. Nimekiri leiti mitmete väljakaevamiste käigus selles piirkonnas 20. sajandil, mingi esimese fragmendi avastas Saksa-Ameerika teadlane Hermann Hilprecht. Ta sattus selle avastuse peale 1900. aastate lõpus ning pärast põhjalikke uuringuid avaldas ta oma leiud 1906. aastal. 1911. aastal alastas Jean-Vincent Schiele veel fragmente ning aastate jooksul leiti maa all kokku 18 fragmenti. See räägib ka suurest veeuputusest, mis on väga sarnane sellele, mida piiblis kirjeldatakse ning mis toimus selles piirkonnas tuhandeid aastaid tagasi. Kuid siiani pole teada, kas tegemist on väljamõeldise või ajaloolise kirjeldusega.
Mis teeb Sumeri kuningate nimekirja nii kummaliseks, on see, et mõned enne suurt veeuputust mainitud kuningad valitsesid väidetamalt tuhandeid aastaid järjest, mis peaks muidugi olema võimatu. 8 mainitud kuningat valitsesid kokku 341 200 aastat, mistõttu mõned inimesed on arvanud, et nimekiri on kas väljamõeldis või kirjeldab tolle aja mütoloogiat. Kuningas Enmuluana on kirjas kui valitsenud 43 200 aastat ning kuningas Kali Kaliuga kui valitsenud 432 000 aastat. See on veelgi toetanud mütoloogiateooriat, kuna arv 432 on läbi ajaloo sageli kasutatud müstikas. See on oluline ka viikingitele, maiadele ja vanadele kreeklastele. Kuid teistel on sellele loogilisem seletus. Mõned ajaloolased usuvad, et need numbrid on kodeeritud valevisse, mis kasutab Sumerite 60 süsteemil põhinevat matemaatikasüsteemi. Kui seda rakendada nimekirjale, muutuvad nende eeluputuse kuningate valitsemisajad palju mõistlikumaks. Aga kui seda rakendada pärast uputust valitsenud kuningate puhul, siis süsteem ei tööta. Nimekirja järgi, kui veeuputuse veed olid taandunud, laskus Sumeri kuninga võim taevast ja tekkis täiesti uus linn nimega Kish. Mõned kuningad, keda pärast seda perioodi mainitakse, on Nangish-Nandishlishma, kes valitses 670 aastat ja Suka-Sukakeep, kes oli kuningas 900 aastat. Mõned ajaloolased on võrrelnud neid pikki valitsemisaegu piibli kuningatega, kelle kohta samuti öeldakse, et nad elasid 100 aastaid. Mõned on isegi oletanud, et see nimekiri on kuidagi seotud nende kuningatega, kuid seda pole tõestatud. Kokku valitsesid veeuputuse järgsed kuningad 24 510 aastat, 3 kuud ja 3,5 päeva. Seejärel liigub kuningavõim Urukisse ja mitmesse teise piirkonda tänapäeva Iraagis. Nimekirja edenedes muutub iga kuninga valitsemisaeg lühemaks, välja arvatud mõned üksikud, kelle kohta on kirjas, et nad valitsesid sajandeid. Pikka aega arvati, et sumeerid lõid esimese inimtsivilisatsiooni maailmas. Kuid tänu DNA testile, mis tehti proovi põhjal, mille esitas mees nimega Albert Perry, öeldi talle, et tema DNA saab jälitada esivanemani, kes elas umbes 338 000 aastat tagasi, mida peeti võimatuks ja mida paljud peavad siiani võimatuks. Seetõttu jäävad paljud inimesed kindlaks arvamusele, et selle nimekirja kuningad võisid tõesti elada tuhandeid aastaid, kuid praegu suhtutakse sellesse ettevaatlikult, kuni leitakse täiendavat teavet. 8. Sir Charles Kingsford Smithi segadust tekitav juhtum pärineb aastast 1935 ja kuna teda pole kunagi leitud, on tema juhtum siiani lahendamata Austraalia mõistatus. Smith oli elu jooksul endale kõva nime teinud, kuna teda peeti kogenud lenduriks, kes kiirgas palju sarmi. Tema karjääri iseloomustasid paljud saavutused, mida keegi polnud varem teinud. Näiteks lendas ta järjest läbi kogu Austraalia. Lendas Austraaliast Uusmeremaale, seejärel Austraaliast Londonisse ning sooritas esimese idasuunalise Vaikse ookeani ületuse. Kõik need saavutused on iseenesest märkimisväärsed, kuid need jäävad varju sündmustele, mis toimusid 1935 aastal. See algas selle aasta 7. novembril, kui Smith otsustas lennata Londonist tagasi Austraaliasse. Selleks ajaks oli Smith ehk Smithi, nagu sõbrad teda kutsusid, 38-aastane ja ta otsustas lennu teha koos Tommy Petherbridge'iga. Ja tol õhtul, kui päike loojus, tõusid nad õhku ühe mootoriga lennukiga nimega Lady Southern Cross. Nad peatusid tankimiseks Allahabadis Indias, pärast mida suundusid nad Singapuri. Neid nähti õhus, kui nad lendasid mööda teisest piloodist, Jimmy Melrose'ist, kes teatas kohe nende nägemisest, kuna oli väga elevil, et kohtus kuulsa duoga. Arvatakse, et Melrose oli viimane inimene, kes nägi Smithi ja Petherbridge'i enne nende kadumist. Tuleb märkida, et pärast seda, kui Smith oli noorena Bondi rannakohal lennates peaaegu elu kaotanud, tekkis tal veefoobia. See tähendas, et iga kord, kui ta lendas vee kohal, oli tal kalduvus paanikahoogudele. Kuid pole teada, kas sellel oli mingit seost tema kadumisega, kuid see tundub ebatõenäoline, kuna tal oli kaasas kaaspiloot, kes oleks saanud vajadusel lennuki juhtimise üle võtta. Kui see paar ei jõudnud oma sihtkohta, pakuti välja palju teooriaid selle kohta, mis nendega juhtuda võis. Enamik inimesi arvas, et nendel lennuk kukkus alla Myanmari Ai Islandil kõrgetesse puudesse ja selleks oli ka hea põhjus. Kaart, mida Smith kasutas, ei sisaldanud veel seda saart, nii et ta võis unustada, et see jäi tema teele. Lisaks leiti umbes 18 kuud pärast paari kadumist saarelt üks lennuki teriku jalgadest.
3 kuud pärast nende kadumist teatas üks teine lendur, et nägi saarel mitmeid kõrgeid puid, mis olid pooleks murdunud. Kuid kuna rohkem rususid ei leitud, ei saanud kindlaks teha, kas selle põhjustas Smithi lennuki alla kukkumine. Mõned inimesed usuvad, et telik oli lihtsalt saarele huutud ja et Smithi lennuk kukkus tegelikult palju lõuna pool alla. Sellest ajast alates on mitmed inimesed, sealhulgas ajaloolane Ian McKenzie, otsinud saarelt täiendavaid vihjeid, kuid tulutult. Kuna rohkem midagi ei leitud, pole Smithi ja Petherbridge'i kadumised kunagi lahendust leidnud ning sellel ööl aset leidnud sündmused ei pruugi kunagi päevavalgele tulla. Number 7. See on alati häiriv, kui leitakse tõendeid, et keegi, keda peetakse surnuks, on tegelikult kusagil elus tema sõpradele ja perele teadmata. Kuigi pole kunagi lõplikult tõestatud, et Herschel Greenspan jäi teisest maailmasõjast ellu, viitab üks foto sellele, et see oli tõesti nii. Greenspan, kes oli pärit Hannoverist Saksamaalt, ei saanud kunagi ametlikult Saksamaa kodanikuks tänu 1913 aasta Saksamaa kodakondsusseadusele, mis sätestas, et Saksamaal sündinud laps saab kodakondsuse ainult siis, kui mõlemad tema vanemad olid seal sündinud. Selle asemel sai temast koos ülejäänud perega pärast esimese maailmasõja lõppu Poola kodanik. Elades Hannoveris teadati, et kõik Poola juudid Saksamaal arreteeritakse ning Greenspani perekond oli nende 12 000 inimese seas, kes võeti vahi alla. Kõik nende varad ja maa võeti ära ning nad sunniti rongiga Poola tagasi pöörduma. Kui nad jõudsid piirile, pidid nad umbes 2 miili kõndima, et linna jõuda, kuid neile keelati sisenemine ja nad pidid jääma piirile, kus nende eest hoolitses Punane Rist. Tingimused olid kohutavad ja paljud inimesed jäid haigeks. Greenspan ei suutnud enam sellist kohtlemist taluda, nii et ta haudus välja salakavala plaani. Pärast raha hankimist ostis ta tulirelva ja sõitis Pariisis asuvasse Saksamaa saatkonda. Ta nõudis kohtumist saatkonna ametnikuga, väites end olevat spioon ja et tal on tähtsat teavet jagada. Ta ütles, et annab teabe üle ainult suursaadikule, keda ta nimetas tema excellentsiks. Kuid ta pidi leppima sellega, et rääkis Ernst von Rathiga, madalamaastne ametnikuga. Ta viidi von Rathi kabinetti, kus temalt paluti arutatava teabe kohta rääkida, kuid selle asemel võttis Greenspan relva ja tulistas. Ta arreteeriti kohe ja ta tunnistas kuriteo täielikult üles. Greenspanist sai oma tormakate tegude tõttu omamoodi kuulsus ning ta andis vanglas olles mitu intervjuud, kui viibis Pariisi Freenes vanglas. Süüdistus püüdis teda Saksamaale tagasi saata, et ta seal kohtu alla anda, kuid Prantsuse valitsus keeldus sellest. Lõpuks viidi ta üle Purvasesse, kuid kui teda koos mõne teise vangiga sinna transporditi, ründasid neid Saksa lennukid. Mõned vangidest suutsid tekkinud kaose ajal põgeneda ja arvati, et Greenspan liitus nendega, kuna teda ei olnud nende hulgas, kes lõpuks Purgasesse jõudsid. Kuid oleks seda teadnud, oleks ta tõenäoliselt põgenenud, kuid selle asemel kõndis ta Purgasesse, kus andis end politseile üles, selgitades, et ta jäi lihtsalt maha, kui ülejäänud vangid pärast rünnakut kokku koguti. Seejärel vangistati ta Toulouse'is, kuid sakslased otsisid teda endiselt. Kuna Prantsusmaa oli selleks ajaks alistunud, nõudsid nad, et Greenspan antaks nende kätte, hoolimata sellest, et talle oli Saksa kodakondsusest keeldutud. Prantsuse valitsus ei olnud sellele nõudmisele vastu ning Greenspan vangistati Prinz Albrechti tänava vanglas. Lõpuks viidi ta üle Magdeburgi, kuid tema edasine saatus on teadmata. Mõned inimesed usuvad, et ta suri vahi all olles, kuid teised arvasid, et tal õnnestus sõda üle elada ja ta kolis Pariisi. Seda teooriat toetas 1946. aastal ilmunud foto, millel oli mees, keda paljud pidasid Greenspaniks. Foto tehti Saksamaal ja kuigi kunagi ei kinnitatud, et see oli tõesti Greenspan, usuvad paljud inimesed, et ta elas veel kaua, jäädes Saksa võimudele märkamatuks. Number 6. Sõjaväelased on aastakümneid teatanud kummalistest tulukestest taevas ning lahendamata juhtum 2 piloodi Felix Moncla ja Robert Wilsoni kadumisest ei ole erand. Juhtum leidis aset 23. novembri ööl 1953 aastal. Kõigi kirjelduste järgi oli see tormine öö ning USA õhukaitseväe juhatuse liikmed, kes paiknesid Kanada piiri lähedal, muutusid kahtlustavaks, kui nad märkasid oma radariseadmetel lähenemas lennukit. Alguses arvati, et tegemist võib olla Kanada lennukiga, kuid igaks juhuks saadeti uurimiseks õhku lähedal asuvast Kinrossi õhuväebaasist F-89C Scorpion hävitaja. Lennukis olid esimene leitnant Felix Moncla, kes juhtis lennukit, ja teine leitnant Robert Wilson, kes vastutas objekti jälgimise eest radari abil.
Järgmiste kuude jooksul muutusid sündmused õhus väga kummaliseks ja ufoloogide sõnul sai sellest üks veidramaid sõjaväelisi ufovaatlusi, mis kunagi on üles tähendatud. Arvati, et lennuki leidmine oleks suhteliselt lihtne, kuid tegelikult see nii ei olnud. Kui hävitaja oli õhku tõusnud, oli Wilsonil raske objekti radariga jälgida, kuna see muutis pidevalt oma suunda. See edastati maapealsele meeskonnale, kes hakkas siis Monclat juhendama. Ta kiirendas kuni 500 miili tunnis ja hakkas lõpuks tundmatule objektile järele jõudma, kuid selleks ajaks oli juba pool tundi möödunud. Maapealne meeskond oli teise lennuki manööverdusvõimest üllatunud ja nad jälgisid ärevalt, kuidas hävitaja hakkas sihtmärgile lähenema. Nad andsid Monclale käsu laskuda 25 000 jala kõrguselt 7000 jala kõrgusele. Ja umbes 70 miili kaugusel Kivina Neeme rannikust jõudsid nad lõpuks tundmatule objektile järele. Radarit järginud sõjaväelased ütlesid, et 2 täppi nende ekraanil hakkasid teineteisele lähenema, kuid siis juhtus mõeldamatu. Moncla ja Wilsoni signaal radari ekraanil kadus äkitselt, tekitades kõigile asjaosalistele suurt muret. Vaid mõni sekund hiljem muutis teine õhusõiduk äkitselt suunda, enne kui ka selle täpp seletamatult kadus. Teised õhusõidukid saadeti kohe piirkonda, et uurida, mis juhtus, kuid 2 mehest ei leitud mingit jälge. Otsinguid viisid läbi USA õhujõud, rannavalve ja Kanada õhujõud, kuid tulemusteta. Oma raportis meediale selgitas sõjavägi, et 2 signaali nende radaril näisid ühel hetkel kokku sulanduvat, pärast mida nende hävitaja kadus järsku nagu õhku haihtudes. Kuid nad muutsid seda väidet peagi ja väitsid, et radaroperaator oli nähtud valesti tõlgendanud ning et Moncla ja Wilson olid objekti edukalt vahele võtnud. Tegemist oli Kanada õhujõudude lennukiga C-047. Nad väitsid veel, et lennuk oli lennanud umbes 30 miili oma kavandatud kursist kõrvale ja sattunud keelatud õhuruumi. Kui neid küsiti Wilsoni ja Moncla kohta, spekuleerisid nad, et piloot oli ootamatult kogenud peapööritust, mis põhjustas lennuki kukkumise Superiori järve, kui 2 meest oli pärast oma missiooni edukat lõpetamist baasi tagasi pöördumas. Kanada sõjavägi teatas, et see oli väljamõeldis, kuna nad ei olnud sel ööl ühtegi lendu välja saatnud. Ja lisaks öeldi Moncla abikaasale esmalt, et ta oli järve kukkunud ning seejärel, et tema lennuk oli õhus plahvatanud. Kõik viited sellele konkreetsele missioonile eemaldati sõjaväe dokumentidest ja juhtumit ei selgitatud kunagi täielikult. Paljud inimesed usuvad, et tegemist oli kohtumisega maavälise alusega, kuid kas see ka tegelikult nii oli, jääb tõenäoliselt avalikkusele teadmata, kuna selle missiooni kohta pole isegi ühtegi dokumenti olemas. Number 5. Kui sa küsiksid juhuslikult tänaval inimeselt, kes tema arvates avastas Ameerika, nimetaks 99% inimestest Christoph Columbust. Nii õpetati meile koolis ja ajalooõpikutes, kuid mõnede allikate järgi jõudis mandrile tegelikult esimesena üks Wayneslane. Aastal 1170 oli Owain Gwynedd Walesis asuva tseremoniaalse krahvkonna Gwenevi valitseja ning teda peetakse siiani üheks parimaks ja tähtsaimaks kuningaks, keda see maa on näinud. Mitmel korral sattusid Owain Inglismaa kuningas Henry II tülli Walesi iseseisvuse ja laienemise pärast, kuna Henry keskendus Walesi Inglismaale tagasivõitmisele. Lõpuks sai Henry Owaini ja tema niitlaste käest Walesis lüüa, keda tol päeval aitas ka halb ilm. 1170 aastal suri Owain ja peaaegu kohe puhkes tema 13 lapse vahel sisetüli selle üle, kes neist trooni pärib. 2 tema poega, Mariak ja Ririd, otsustasid, et ei taha selle tüliga ega ülejäänud perega mingit pistmist teha. Nad astusid laevale Londrigos ja legendi järgi hakkasid nad lihtsalt läände purjetama, ilma kindla sihtkohata, otsustades vaadata, kuhu nad välja jõuavad. Nad purjetasid üle Atlandi ookeani ja jõudsid lõpuks Ameerika mandrile. Nad otsustasid, et peavad sellest avastusest oma rahvale teada andma ja nii purjetas Mariak tagasi koju, et tuua rohkem mehi. Kui ta sinna jõudis, jutustas ta kohalikele oma rännakutest ja uuest maailmast, mille tema ja ta vend olid avastanud. Tema lugudest vaimustununa liitusid paljud mehed teise reisiga ning 1117 aastal asusid nad teele Lundi saarelt. Räägitakse, et grupp jõudis tagasi Ameerikasse ja nad randusid Alabama osariigis Mobile'i lahes, kus nad liikusid edasi mööda Alabama jõge ülesvoolu ning rajasid teekonnal kivist kindluseid.
Põlisameeriklaste hõimud räägivad sellest siiani ja on kinnitanud, et need kindlused eitasid valgenahalised mehed, kuigi kunagi pole tõestatud, et need rajasid Madiak ja tema meremeeste rühm. Ajaloolased on aga kinnitanud, et need rajatised meenutavad hämmastavalt Dalwyth Alleni lossi, mis asub Conwy maakonna vallas Walesis. Need samad rajatised on dateeritud aega enne Christopher Columbuse saabumist mandrile ning seetõttu usuvad paljud inimesed, et just Madiak oli selle tõeline avastaja. Ei Madiakut, Riridit ega ühtegi nende meest pole enam kunagi nähtud ning on spekuleeritud, et nad otsustasid jääda Ameerikasse, kus nad hakkasid elama ühe põliselanike hõimu liikmetena. Number 4. Sethi Material on raamat, mille autoriteks on Jane Roberts ja tema abikaasa Robert Butts, kuid see erineb kõigist teistest kunagi avaldatud raamatutest, sest nad väidavad, et see sisaldab nende suhtlust olendiga nimega Seth. See lugu algab 1963 aastal, kui Jane ja Robert tulid mõttele uurimistööd teha raamatu jaoks, mida Robert kirjutas ekstrasensoorsest tajust. Nad ostsid Ouija laua ja hakkasid katsetama, et näha, kas kuulujutud nende laudade kohta vastavad tõele. Nad ei aimanudki, et nende elu pidi peagi jäädavalt muutuma. Selle aasta 3. detsembril hakkasid nad suhtlema meessoost olendiga, kes väitis, et tema nimi on Seth. Nad hakkasid neid vestlusi üles kirjutama, kuid lõpuks hakkas Jane saama sõnumeid ka ilma Ouija lauata, just kui need oleksid talle otse pähe edastatud. See tähendas, et lauda polnud enam vaja, sest Jane sai lihtsalt sõnumid Robertile edasi anda ja tema kirjutas need üles. Seth selgitas, et ta on puhtast energiast olend ja tal pole enam mingit huvi füüsilise maailma vastu. Ta lisas, et on lõpetanud kõik oma reinkarnatsioonid maal ja elab nüüd alternatiivsel eksistentsi tasandil. Ja pealegi, teave, mida ta paarile edastas, oli varem antud paljudele teistele inimestele, kuid iga uue põlvkonnaga kordasid tema ja teised olendid oma sõnumeid uuesti. Seth tundus olevat tuttav kaasaegse kõnepruugiga ja Jane väitis, et paljudel juhtudel, kui ta oli Sethiga rääkimisel lõpetanud, ei mäletanud ta seda ega ka vestluse ajal veini joomist. Kui Sethilt saadi palju sõnumeid, oli tema peamine eesmärk õpetada Jane'ile ja kogu maailmale, et nad suudavad oma mõtete ja uskumuste abil ise oma reaalsust luua. Ta selgitas ka, et reinkarnatsioon on väga reaalne ja et see on üks eksistentsi põhialuseid. Mis puudutab iga inimese enda reaalsuse loomist, siis ta selgitas, kuidas see toimib. Iga inimese sisemine ego vastutab tema füüsilise vormi ja teda ümbritseva vahetu füüsilise keskkonna loomise eest. Kogemused, mida nad läbi elavad, sõltuvad nende ootustest, uskumustest ja hoiakust ning need loob väline ego. Lühidalt öeldes selgitas Seth, et iga inimene kogeb seda elu, millele ta keskendub. Ja et seda saab muuta alles siis, kui nad otsustavad oma ootusi ja uskumusi muuta. Jane selgitas seda edasi, öeldes, et meie füüsiline keskkond on loodud meie mõtete poolt. Need mõtted täidetakse energiaga, mis tuleb masside mõtetest ning sündmused, mida me kogeme kas grupina või üksikisikutena, luuakse samal viisil, mõtte ja energia kaudu. Lisaks väitis Seth, et tegelikkusel pole algust ega lõppu ning lubas, et igaüks, kes teda järgib, kogeb muutunud teadvust ja seiklusi, millest nad poleks osanud unistadagi. Need seansid jätkusid veel 21 aastat, kuni Jane lahkus siit ilmast 1984. aastal. Kuigi paljud inimesed usuvad, et Seth polnud kunagi päriselt olemas, on paljud teised leidnud Jane'i kirjutistest tarkust, kuna nad tundsid, et tema raamatud muutsid nende maailmavaadet paremaks. Collas. 15. ja 16. sajandil oli aadli perekond Corte Real, kes pärines Hispaaniast, tuntud oma armastuse poolest maailma ookeanide uurimise vastu. Perekonna 2 poega, Gaspar ja Miguel, pärisid selle armastuse oma isalt, Joao Vaz Corte Realit. Gaspari peeti neist kahest tõeliseks seikleja hingeks, kuna ta kasvas üles kaugete maade lugusid kuulates ning õppis kiiresti kaarte lugema. Tema seiklusianu kasvatasid veelgi amastused, mida teised maade avastajad olid 1500. aastaks teinud. Uued kaubateed, uued mandrid, alad ja rahvad, keda polnud varem nähtud. Täiskasvanuna valis Portugali kuningas Manuel I Gaspari teiste maade avastajatega liituma, et avastada uusi piirkondi. Ja oma esimesel merereisil võis Gaspar jõuda Gröönimaale, kuigi see teooria on endiselt vaieldav. Ta väitis, et enne kui tema ja ta mehed jõudsid maale astuda, sundis halb ilm neid tagasi pöörduma, kuid tal oli kindel kavatsus naasta koos suurema meeskonnaga. Kui ta oli 1501 aastal kogunud suure rühma maadeavastajaid, asus ta taas teele, seekord 3 laevaga. Kui nad piirkonda jõudsid, osutus liikumine jääolude tõttu raskeks.
laevad ei olnud ehitatud jää murdmiseks. Seega otsustas Kaspar muuta kurssi ning arvatakse, et grupp randus kas Newfoundlandi või võib-olla Labradori rannikul. Ekspeditsioon oli olnud edukas ja Kaspar viis umbes 60 selles piirkonnas elanud inimest endaga tagasi Portugali. Kuid teel juhtus midagi meile teadmata, sest teised 2 laeva jõudsid turvaliselt kohale, aga Kaspari laeva ei leitud kusagilt. Miguel ei suutnud leppida sellega, et tema vend oli lihtsalt kadunud ja kuna ka temal oli seiklusjanu ning talle oli lubatud osa avastatud maast, otsustas ta asuda Kaspari otsingutele. Aastal 1502 kogus ta uue meeskonna meremehi ja asus 3 laevaga Lissabonist teele. Ta suundus tagasi piirkonda, kus tema venda viimati nähti, mis tähendas, et tema ja ta mehed pidid läbima samu jäiseid vesi, millega Kaspar ja tema meeskonnad olid kokku puutunud. See ei osutunud suureks probleemiks, sest nad jõudsid piirkonda vähese vaevaga. Kuid siis tegi Miguel saatusliku vea. Ta otsustas, et nad peavad kiiremini suurema ala läbi käima ja käskis 3 laeval lahku minna. Nad leppisid kokku, et kohtuvad selle aasta augustikuu keskel kindlas kohas ja 2 laeva jõudsiti kohale, kuid Migueli laev oli kadunud, täpselt nagu tema vendade omadki. On spekuleeritud, et tema laev sai kas jää tõttu parandamatult kahjustada või uppus stormi ajal. Corte-Cortereali perekond ei andnud siiski alla. 1503 aastal saatis nende vend Vasco Anes 2 laeva samasse piirkonda vendi otsima, kuna tal ei lubatud mõistetavatel põhjustel ekspeditsiooniga kaasa minna. Ja mõned ajaloolased on spekuleerinud, et kas üks või mõlemad vennad otsustasid mitte Portugali tagasi pöörduda ning elasid pika elu mõnes neist piirkondadest. Aga seda pole muidugi kunagi tõestatud ja ajaloolased saavad ainult spekuleerida, mis juhtus Corte-Cortereali vendadega sajandeid tagasi. Number 2. Öeldakse, et kellakujulise karikarahvas oli võtmerollis pronksiaja toomisel Suurbritanniasse ja et nad võisid aidata Stonehenge'i ümberkujundamisel. Aga me teame sellest tsivilisatsioonist ja nende elust väga vähe. Tänu DNA analüüsile usutakse nüüd, et kellakujulise karikarahvas saabus Suurbritanniasse kuskil aastatel 2400 kuni 2600 EK ning nende saabumine tähistas neoliitikumi lõppu. Veelgi enam väidetakse, et nende DNA asendas peaaegu kogu Suurbritannia algsete elanike DNA, mis tähendab, et peaaegu ükski saare algsetest elanikest ei ole seotud tänapäeval seal elavate inimestega. See tehti kindlaks uuringu käigus, kus võrreldi Suurbritannias enne ja pärast nende salapäraste inimeste saabumist maetud inimeste DNA-d. Juhtivteadur professor Ian Barnes teatas, et pärast nende saabumist maetud inimeste jäänustest leitud DNA oli märkimisväärselt erinev algsete elanike omast, mis viitas suurele rahvastikuvahetusele. Kellakujulise karikarahvas sai selle hüüdnime tänu oma iseloomulikule keraamiga stiilile. Umbes 4500 aastat tagasi hakkasid nad valmistama kellakujulist keraamikat, mida polnud varem nähtud ja mis ilmus esmakordselt tänapäeva Hispaanias ja Portugalis. See stiil muutus Euroopas kiiresti populaarseks ja sajand hiljem nähti seda esmakordselt Suurbritannias. Kuigi sellele pole leitud kindlat seletust, on teadlased oletanud, et kellakujulise karikarahvas oli massilise rände käigus ning nad tõid selle keraamiga stiili endaga kaasa kõikjale, kuhu nad läksid. Mõnesaja aasta jooksul saabus Suurbritanniasse veelgi rohkem kellakujulise karikarahvast ning üsna pea olid nad peaaegu täielikult välja vahetanud piirkonna algsete elanike DNA. Neil on isegi üsna hea ettevõtlus sellest, millised nad välja nägid. Tänu analüüsitud DNA-le usuvad teadlased, et neil oli hele nahk, heledad juuksed ja heledat värvi silmad. Nende saabumise ajal oli Briti põliselanikel tavaliselt pruunid silmad, pruunid juuksed ja oliivikarva nahk, mis tänapäeval enam kindlasti nii ei ole. See neid toetavad teooriat, et algsed elanikud asendati järk-järgult, kuna kellakujulise karikarahvas sai lapsi põliselanikega, kes lõpuks kadusid ulustusse. Mis puudutab kellakujulise karikarahva päritolu, siis algselt arvati, et nad pärinesid Libeeriast, kuid eksperdid ei ole selles 100% kindlad. Samuti on välja pakutud, et nad segunesid Euroopas küttide ja korilastega enne Suurbritanniasse jõudmist, mis tähendab, et nende DNA oli juba enne saabumist muutunud. Ei ole tavaline, et ühe rühma DNA täielikult domineerib ja lõpuks teise varjutab, kuid mõned teadlased usuvad, et sellele on olemas seletus. Nad arvavad, et võis puhkeda epideemia ja sellele järgnes tragöödia. On väga tõenäoline, et kellakujulise karikarahvas oli haiguse mõjude suhtes immuunne, kuid algsed britid mitte. Seega kellakujulise karikarahvas jätkas õitsengut, samal ajal kui britid surid katku tõttu välja, mille tulemusena nende DNA vähenes aastate jooksul.
On isegi väidetud, et nad hakkasid kasutama Stonehenge'i ja paljusid teisi neoliitikumi paiku, mis olid Suurbritannias ehitatud, ning nad võisid olla seotud kuulsa monumendi ümberkujundamisega, kuigi seda pole tõestatud. Nad tutvustasid Suurbritannia põliselanikele metallitööd, vibulaskmist ja oma iseloomuliku keraamikastiili. Kui mõni neist väidetest kunagi lõplikult tõeks osutub, võib see muuta ajalooõpikuid nii, nagu me neid praegu tunneme. Aga praegu on meil veel palju õppida nende iidsete Kelbeegri rahva kohta. Number 1. Läbi sajandite on arheoloogid avastanud hämmastavaid esemeid, millele näib puuduvat igasugune seletus. Mõned neist leitakse kõige ebatõenäolisematest kohtadest, kuhu need justkui ei peaks kuuluma, samas kui teised on valmistatud inimeste poolt, kellest me pole kunagi varem kuulnud. Mõnede kohta öeldakse, et need sisaldavad needusi. Teistel on kujutatud loomi ja esemeid, mida me pole suutnud tuvastada, mis on pannud mõned inimesed uskuma, et need on loodud teistest maailmadest pärit olendite või ammu kadunud tsivilisatsioonide poolt. Siis on veel need artefaktid, mille kohta öeldakse, et neis kummitab või on need kurja olendi valduses. Neid teateid võetakse tavaliselt teatava skepsisega, kuid paljud Manchesteri muuseumi Egiptuse tiiva külastajad jäävad kindlaks, et üks seal eksponeeritud artefaktidest omab omaenda tahet. Kõnealune ese on keskmise kuningriigi matuse kuju, mis on muuseumis klaaskapis välja pandud. Alguses arvati, et see on lihtsalt üks 100 Vana-Egiptuse artefaktidest, mis on aastate jooksul avastatud. Aga ühel päeval muutus kõik. 2013 aasta veebruaris juhtis muuseumi kuraator Campbell Price ekskursioonigruppi läbi Egiptuse osakonna, kui ta märkas midagi kummalist, mis ei oleks pidanud võimalik olema. Väike kuju, mida nimetatakse Naab-Senouks, oleks muistsetel aegadel koos vaaraoga maetud, kuna usuti, et see toimib vaarao vaimu teise anumana juuks, kui tema muumia hävitatakse. Tuleb märkida, et muumia ja kuju annetati muuseumile 1933 aastal ning sellest ajast peale on neid hoitud teineteisest eraldi. Sel päeval oli Price üllatunud, kui märkas, et artefakt oli vales suunas ja tal polnud sellele mingit seletust. Ta küsis ülejäänud muuseumi töötajatelt, kas keegi oli seda liigutanud, kuid keegi polnud. Pealegi oli vaid mõnel inimesel selle konkreetse vitriini võti, kuid keegi poleks kuju tema käest küsimata liigutanud. Ta avas vitriini, pööras kuju tagasi algsesse asendisse ja lukustas vitriini uuesti. Järgmisel päeval oli see jälle teises suunas ja ülejärgmisel päeval oli see taas liikunud. Ta uskus, et sellele peab olema loogiline seletus, näiteks vibratsioonid, mida tema ja tema külalised ei tundnud. Aga ükski teine samas vitriinis olev ese polnud üldse liikunud ja Price jäi nõutuks. Kuna kahtlustati, et keegi oli vitriini sisse pääsenud, suunati selle poole kaamera, mis tegi iga minuti tagant foto. Kui pilte vaadati, olid muuseumi töötajad hämmastunud, kui avastasid, et ese pöördus iseenesest, samal ajal kui teised jäid täiesti paigale. Pakuti välja, et pöörlemise võis põhjustada erinev hõõrdumine, mis on kindlasti usutav seletus, kui Price jäi skeptiliseks. Ta teatas, et kuju oli juba mõnda aega samas vitriinis olnud ja seda polnud kunagi varem liigutatud, mis ei oleks nii, kui süüdi oleks selline hõõrdumine. Paljud eksperdid on selle teooria üle arutlenud, kuid keegi pole suutnud seletada, miks artefakt äkki niimoodi käituma hakkas, kui ta varem püsis täiesti paigal. See on tänaseni kõigile vaatamiseks välja pandud, kui nad on piisavalt julged muidugi. Suur tänu, et vaatasite! Kui sulle see video meeldis, siis kindlasti vajuta meeldib nuppu. Ära unusta ka tellida ja vajuta teavituskella, et olla kursis kõigi meie tulevaste videotega. Minu nimi on Top 5 Unknowns ja kohtume järgmises videos.